Muchas gracias, buenas tardes y bienvenidos a este viaje que vamos a hacer a través del tiempo de la música en un concierto dedicado al aniversario del Reino de Sevilla, 1000 años que se cumplen. Así que en este concierto vamos a disfrutar de distintos momentos de la historia de Sevilla con música de la tradición sefardí, música andalusí, del Renacimiento, del Barroco y también ya de la parte costumbrista, casi llegando a lo que llamaríamos lo jondo o el flamenco. Somos Sefardica, pónganse cómodos, disfruten de esta puesta de sol, de esta pequeña tarde todavía veraniega y a disfrutar de la música y del concierto. Muchas gracias y bienvenidos.
Particularidad de las músicas antiguas, de las músicas que han pasado el paso del tiempo, es que contaban hechos y relatos reales. La canción que viene ahora es un romance. Los romances se fueron produciendo a todo lo largo de nuestra tierra, fundamentalmente a partir del siglo XIV, desarrollándose en los siglos XV y XVI, y contaban esos momentos en las fronteras donde había esas luchas internas de una población a otra. El romance que viene ahora es especialmente enternecedor porque cuenta algo que ocurría mucho en esos momentos, cuando una madre que perdía a los hijos porque pensaba que ir a la guerra, pasa al transcurrir de los tiempos, llega a una embarcación y se encuentran con ellos por alguna marca que descubren en el cuerpo de un extraño que viene, y se dan cuenta que es el hijo el que ha vuelto con vida. Muchos de estos romances cuentan estas historias con final feliz. Thank you.
Thank you.
Y ahora les invitamos a que visiten las calles de la Sevilla del Barroco, por la zona de la Judería, del barrio Santa Cruz, donde contaban que habían visto a un compositor italiano prendado y enamorado de alguna que otra chiquilla sevillana. Este compositor era Scarlatti, un italiano maestro de instrumentos como este, el clave, que había venido acompañando a la corte italiana hasta su desplazamiento a Madrid para unas bodas que debían de celebrarse. El músico que acompañaba a la corte, estando en Sevilla, quedó absolutamente maravillado del arte de la ciudad, de sus gentes, de la luz y de la alegría que despedían sus calles. Se contaba que visitaba las tabernas de este barrio de Santa Cruz, de esta judería, y allí, en aquellos saraos, escuchaba cantar las primeras seguirillas, los primeros fandangos, que así empezaban ya a llamarse por aquel entonces, a mediados del 1700. Cuentan que quedó, como les decía al principio, enamorado de una morena, ojos verdes, a la cual todos llamaban la locura, porque todos los hombres de Sevilla enloquecían al verla pasar por esas calles de la Judería. Yo soy la locura.